Cong-Mengh Waac 622 pin sou nyei zaang yiem naaiv. Cong-mengh mbenc nyanc hopv. Da'9 zaang da'1 yiemc. Cong-mengh gomv ninh nyei biauv mi'aqv. Ninh liepc ninh nyei siec norm ndiouh. Da'2 yiemc. Ninh daix ninh nyei saeng-kuv yaac peux ninh nyei a'ngunc diuv, aengx mbenc ninh nyei ndie. Da'3 yiemc. Ninh paaiv ninh nyei m'sieqv bou cuotv mingh, yaac yiem zingh gu'nyuoz hlang jiex nyei dorngx heuc gorngv. Da'4 yiemc. Maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh aah! Bieqc yie naaiv daaih maah! Ninh aengx gorngv mbuox mienh, hngongx mienh, da'5 yiemc, Daaih maah! Daaih nyanc yie nyei hnaangx, hopv yie peux nyei a'ngunc diuv. Da'6 yiemc. Oix zuqc guangc nqoi meih mbuo maiv hiuv haaix nyungc nyei jauv, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv ganh mengh baeqc nyei jauv yangh. Da'7 yiemc. Haaix dauh gorngv hemx zoux maux huotv mienh nyei mienh, ninh ganh oix zuqc mienh mangc piex. Haaix dauh kuinx orqv mienh, ninh ganh oix zuqc mun aqv. Da'8 yiemc. Maiv dungx kuinx zoux maux huotv mienh nyei mienh, ninh ziouc nzorng meih. Mv baac kuinx cong-mengh mienh nor, ninh ziouc hnamv meih. Da'9 yiemc. Njaaux cong-mengh mienh, ninh ziouc jaa maaih cong-mengh. Njaaux zoux horpc nyei jauv nyei mienh, ninh ziouc duqv hoqc hiuv camv jienv faaux. Da'10 yiemc. Cong-mengh nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv. Mienh zieqv duqv cing-nzengc wuov dauh ziouc leih, ziouc haih jaa mengh baeqc. 11 yiemc. Se gorngv meih kaux yie, meih nyei hnoi-nyieqc ziouc jaa camv. Meih nyei hnyangx-soux aengx jaa tipv duqv siouc nyuonh ndaauv. 11 yiemc. Se gorngv meih maaih cong-mengh, se weic meih ganh maaih lamh hnamv longc, maaih lamh longc. Se gorngv meih huotv mienh, meih ganh oix zuqc ndaam-dorng. 13 yiemc. Hngongx nyei jauv beiv dauh qiex mbui laic li haic, li haic, li laa haic, maiv hiuv duqv nyaiv nyei m'sieqv dorn. 14 yiemc. Ninh zueiz jienv ninh nyei biauv nyei gaengh ndaangc, zueiz jienv zingh gu'nyuoz hlang nyei dorngx. 15 yiemc. Heuc jienv qiex jiez jauv nyei mienh, dongh baeng zaqc gan ninh mbuo ganh nyei jauv nyei mienh gorngv. 16. Maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh aah! Gunv bieqc yie naaiv maaih daaih maah! Ninh aengx gorngv mbuox mienh, hngongx mienh. 17. Nimc daaih nyei wuom se gaam nyei, bingx jienv nyanc nyei njuov maaih mueiz doc. 18. Mv baac mienh maiv hiuv duqv zuqc daic nyei mienh yiem naaic. Ninh nyei kaeqv mienh yiem yiemh gen ndo nyei dorngx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc mbuo hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc.